Москва имҩаԥысыз Урыстәыла Ахада Борис Ельцини Қырҭтәыла Ахада Едуард Шеварднаӡеи реиԥыларахь ааԥхьара рыман Аԥсни Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәеи рнапхгаҩцәа. Аԥсны раԥхьатәи Ахада Владислав Арӡынба хықәкыс имаз ҳтәылаҿы ицоз аибашьра аанкылареи ақырҭуа архәҭақәа ҳреспублика ралгареи ракәын. Поддержку и не допустят ни истребления абхазского народа, ни дальнейшего попрания прав человека в Абхазии. Это Борис Николаевич. Аиқәшаҳаҭра Аԥсны алахьынҵа аӡбараҿы аҭыԥ ду ааннакылон, убри аҟнытә цәыббра 3 рзы ари ашәҟәы анапаҵаҩра ишәаны-изаны иазнеитәын. Рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра Владислав Арӡынба игәы шеихьнашьуазгьы гәкажьрак ааирԥшӡомызт. Хочу надеяться, что это соглашение уже вступило в силу и что на самом деле сейчас нет стрельбы и не льётся кровь. Абри еицырдыруа аиҿцәажәара цәыббра 3, 1992 шықәсазы Москвантәи Аҟәаҟа ианаауаз аҳаирплан аҿы иҟаҵан. Иҭазҩуаз ажурналист Руслан Ҳашыг ибзианы игәалашәоит арҭ ахҭысқәа. Имҩаԥысыз, шымҩаԥысыз, ахы инаркны аҵыхәанӡа, ашәҟәҭаҩра иҟарҵоз, имҩаԥыргоз астенограмма захьӡу, иахьа иакымкәан аҭыжьымҭақәа рҟны икьыԥхьу иаанарԥшуеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба Аԥсны аинтересқәа рыхьчаразы иреиҳаӡоу ақәԥара азхиара, иреиҳаӡоу агәаӷьра, аполитикатә гәаӷьра, ажәлари аҳәынҭқарреи ринтересқәа рыхьчаразы иеиуеиԥшым аформақәа ԥшааны, уи иалахәыз агәра дыргашьа шыҟаиҵоз, ақәԥара ҳәаа шамам, ушьҭахь ужәлари рҭоурыхи рлахьынҵеи, ауааԥсыра рлахьынҵеи ануӡбо аамҭазы, аиҳабы агәаӷьра анимоу, аҵарадырра анимоу, уи даанызкылом дшыҟам. Аиқәшаҳаҭраҿ ианыз зегьы ԥсахрада анапаҵаҩра Владислав Арӡынба дақәшаҳаҭымхаӡеит. Уи хатә гәаԥхарала Аԥсныҟа еибашьра иаауаз рықәӡбара азҵаара даҿагылеит. Убри аҟнытә адокумент аиҭакрақәа алагалан. Владислав Григори-иԥа иазгәеиҭеит, иара егьырҭ ахәҭақәа зегьы дышрықәшаҳаҭымгьы, аиқәшаҳаҭра инапы шаҵаиҩуа, аха абри ахәҭа азыҳәан иҷыдоу агәаанагара шаниҵо. Уи иҳәеит, сара азин сымам, сыжәлар рыхьчаразы инеиз ауаа, урҭ рахьынтә иҟоуп иҭахахьоу ауаа, убарҭ рықәыӡбара. Абри зегь иреиҳау аполитикаҿы аморал, аполитикаҿы ауаҩра, аполитикаҿы агуманизмра, еснагь аԥсҭазаараҿы ишыҟоу агәра диргеит иалахәыз. Урҭ рнапы аҵаҩны аиқәшаҳаҭра шымаз еизгьы, ҿыц абри ахәҭаҷ аԥсахра аларгылеит, ақәыӡбара иҟаз амырхит. Аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра азҿлымҳара ду аман аҳәаанырцәтәи ажурналистцәа рыбжьара. Убасҟаҩык ажурналистцәа ыҟан, еижәыланы, ҳара ҳкамера ргыланы, ҭынч уажә ишьҭышәхуаз еиԥш иҭаҳхратә алшара ҳамаӡамызт, аҭыхҩы Ҭемур Кәычубериеи сареи ҳаштатив ашьапқәа кны, акамера шьҭыхны ауп абри ахҳәаа аҟаҵара, Шеварднаӡе, Ельцин, Владислав Григори-иԥа рцәажәара шыҟаҳҵаз. Аха аамҭак азы убасҟак аҭагылазаашьа уадаҩын, егьиаҳԥырхагахеит. Аха ҳразҟы излакыз, уи аҽны ҳара ҳацхыраарала апрезидент атель ахь ихатә камера иманы дыҩналеит Амиран Гамгиа, уи даҽа ганкала дгылан, уа видеоҿгьы иубоит асахьа шеиԥшым иҭаҳхазгьы. Иахьазы аҭоурых иазынхаз анҵамҭақәеи акадрқәеи зыбзоуроу арҭ ахҭысқәа ирылахәыз ажурналистцәа роуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.